بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай عشر قواعد في تزكية النفس, са цӀандеш йолу 10 бакъо аьлла жайна доьшуш хьадогӀуш дара Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдулмухьсин аль-Бадрс яздина долу. Тахана вай القاعدة التاسعة, иссалгӀа бух буьйцур бу, са цӀандеш болуш баххашха. ИссалгӀа бух: الحذر من العجب والاغترار بالنفس. Ша тамаш хетарах ларвала а веза, ша доккха хӀума хетарах, Ӏехаваларах ларвала а веза, ша чӀогӀа хетарах ларвала а веза. كما قال تعالى, сийлахь везачу АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара: فلا تزكوا أنفسكم. Шаьш-шаьш хеста ма де. Шаьш-шаьш хеста ма де. هو أعلم بمن اتقى. ХӀунда аьлча АллахӀана дика хаьа шух шех кхоьруш верг мила ву. АллахӀана дика хаьа шех кхоьруш верг мила ву. فنهى الله عز وجل, сийлахь везий доллучунна ницкъ кхочуш волчу АллахӀа оцу аятехь дихки вайна, оцу аятехь ца магий цо, عن مدح النفس, шен са хеставар, ша-ша хеставар, بما يدل على زكاتها وصلاحها, и шен са цӀена а ду, дика а ду, тоьлла а ду, бакъахьа а ду бохуш. لأن التقوى محلها القلب, хӀунда аьлча Делах кхерар иза даг чохь хуьлуш ду. Делах кхерар даг чохь хуьлуш ду. والله عز وجل هو أعلم بمن حصلت منه التقوى. Ткъа сийлахь везачу АллахӀана дика хаьа шен даг чохь шех кхерар дерг мила ву. ولأن هذا المدح للنفس, хӀунда аьлча и са хесто волийча стаг волавелча, хийла кара бакъ нахана са цӀена ма ду. Со ялсамане гӀур ма ву. Дела дика ма ву олий. Олуш нах хуьлу, са цӀена ма ду, со дог цӀена ма ду. Цхьа а ламаз деш хир вац хьуна иза. Марха кхобуш хир вац хьуна иза. Цул сов хьарам хӀумаш хир ду хьуна цуьнгахь. Ша шен са цӀена хеташ хир ву иза. ولأن هذا المدح للنفس, хӀунда аьлча адам ду иза, и шен са хесто волавелча, سبب لدخول العجب عليها. Иза бахьана хуьлуш ду, и са ша шех тамаш беш де долуш. Ша шех тамаш беш де долий. وسبب للرياء, тӀаккха маттаргӀанаш лело бахьана хуьлу цунах. Яъни, оцу ша шен са хестадаро, ша шен дог-ойла хестаяро, стаг ша шех тамаш беш де а ваккху, маттаргӀанаш лелош де а ваккху, الذي هو محبط للأعمال. Ткъа оцу балхо Ӏамалш йохош ю адамашна. Кхетий вай? Цундела цкъа а доьгӀна, со кхочуш хила ваьлла, со кхиъна а ваьлла, со товелла а ваьлла, со нисваларехь, товаларехь лаккхарчу дарже а кхаьчна бохуш, ша шена хестамаш бан мегар дац. И хестамаш хьо вига а вуьгуш, хӀа, аьлла, со-м доьгӀна лакхара стаг ма ву, со-м тоьллачарех ма ву бохуш, ша шех тамаш беш де вуьгу иза. ТӀаккха доьгӀна маттаргӀанаш лелош тӀе волий, иза маттаргӀанаш цунна ерг Ӏамалш йохайо. والمؤمن مهما اجتهد في فعل الصالحات, хӀунда аьлча бусалба стаг вуй, цо дика Ӏамалш еш мел дуккха хьегча а, واجتناب المحرمات, хьарам долуш хӀуманаш ларлуш цо мел дуккха хьегча а, فإنه لا يزال مقصرا, ледарлонаш йоцуш вуьсур вац иза. Цо мел дуккха хьегар, дика Ӏамалш еш, и мел чӀогӀа ларвала гӀертар хьарам долуш хӀуманашха, цхьа ледарлонаш йоцуш вуьсур вац и, وظالما لنفسه, шена зуламе дерг данза а вуьсур вац и, шена цхьа харцахьа дерг ца деш вуьсур вац и. وإذا كان أبو بكر رضي الله عنه صديق هذه الأمة وخير الناس بعد الأنبياء لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمه دعاء يدعو الله به في صلاته علمه صلى الله عليه وسلم أن يقول. Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлийла цунна, хӀокху умматан сиддикъ волуш волу. Пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа, массо а пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггаре диканиг волуш волу Абу Бакр Сиддикъ. Цо пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламазехь дан доӀа Ӏамадехьа шена. Ламазехь Деле хӀума дехаш, ламазехь дан доӀа Ӏамадехьа шена аьлча, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хӀара дешнаш алар Ӏамийна хилча, хӀара доӀа цо цунна Ӏамийна хилча: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا. Я АллахӀ, айса сайна дукха зуламаш дина хьуна ас. Я АллахӀ, айса сайна яккхий харцонаш йина хьуна ас. ولا يغفر الذنوب إلا أنت. Хьо воцург къиношна гечдеш вац-кх. فاغفر لي مغفرة من عندك. Хьайна гергара гечдехьа суна. وارحمني. Къинхетам бехьа соьх. إنك أنت الغفور الرحيم. Баккъалла хьо вара-кх гечдийриг, къинхетам бийриг. Ламазехь дан доӀа Ӏамадехьа шена аьлла, пайхамарна тӀе вахана волу Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлийла цунна, массо а пайхамарш дӀабевллачул тӀаьхьа уггар везаниг лоруш волу, хӀокху умматан сиддикъ волуш волу, цунна элчано и доӀа Ӏамийна хилча, Ӏалайхиссалату вассалам, فكيف الشأن بمن هو دونه؟ Цул лахарчеран хьал муха хир ду аьлла хилча. Цул лахарчеран хьал муха хир ду аьлла хилча. وعندما سألت أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها عن قوله تعالى. Муъминийн нана йолу Ӏайшат яц, АллахӀ реза хуьлийла цунна, цо хаьттина-кх сийлахь везачу АллахӀе, хӀокху дешнашийн маьӀна хӀун ду аьлла, церан чулацам хӀун бу аьлла. ХӀинца ша ма кхеттара буй техьа цуьнан чулацам аьлла. Аят ду Къуръан чохь: «والذين يؤتون ما أتوا», шаьш деш долу хӀума деш берш, «وقلوبهم وجلة», шайн дегнаш кхоьруш долуш, «أنهم إلى ربهم راجعون», шаьш шайн Деле берза безаш хилар. Шаьш деш долу хӀума деш берш, шайн дегнаш кхоьруш болуш, шайн Деле шаьш берза безаш хилар. قالت, цо хаьттира: «أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون», оцу аятехь буьйцуш берш, къаркъанаш муьйлуш берш, къола деш берш буй аьлла. Пайхамаре хаьттина-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу аятехь буьйцуш берш, хьарам хӀумаш лелош берш буй, къаркъа а молуш, къола а деш. قال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар аьлла-кх оццехь: «لا يا بنت الصديق», бац дера-кх, хӀай Абу Бакр Сиддикъ йоӀ. «ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون». Оцу аятехь буьйцуш берш марханаш а кхобуш, ламазаш а деш, сагӀанаш луш берш бу хьуна, «وهم يخافون ألا تقبل منهم». Оцу тӀе Дала шайгара и къобал ца дарна кхера а кхоьруш. Дала шайгара и къобал ца дарна кхера а кхоьруш, ламазаш деш берш, сагӀанаш луш берш, марханаш кхобуш берш бу уьш. وقال عبد الله بن أبي مليكة رحمه الله. Ӏабдуллах ибн Абу Мулайка вуй, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо аьлла: «أدركت أكثر من 30 صحابيا». 30 сов асхьабана тӀекхачар нисделла сан. 30 асхьабаца цхьаьна хан яккхар нисделла сан. «كلهم يخاف النفاق على نفسه». Царех хӀора ву шийгара мунафикъал даларна кхоьруш вара. Шийгара шалхе яларна кхоьруш вара. Рияъ шийгахь хиларна кхоьруш вара. Нифакъ, шалхе шийгахь хиларна кхоьруш вара. Ойла еш. Цуьнан гинарг мел асхьаб ву? 30 сов асхьаб гина. Цунна мел гина волуш волу асхьаб шаьш лелош долчу хӀумангахь шайгахь нифакъ хиларна кхоьруш, рияъ хиларна кхоьруш. Оцунна сагатдеш, цунах кхоьруш лелла бу-кх уьш. Асхьабаш бу уьш. Сийлахь везачу АллахӀ бакъахьа нах бу аьлла бу. Ша реза ву царна аьлла бу. Уьш шена реза бу аьлла бу. Ялсаманин кхаьънаш баьхна бу. وقال الحسن البصري رحمه الله. Ал-Хьасан ал-Басри вуй, АллахӀ къинхетам бойла цунах, цо аьлла-кх: «المؤمن جمع إحسانا وشفقة». Муъмин стага, бусулба стага шегахь диканаш дар, Делах кхерар цхьаьна кхетийта. Латтадо. «المؤمن جمع إحسانا وشفقة». Муъмин стагехь дика дар, Делах кхерар хуьлу. «والمنافق جمع إساءة وأمنا». Ткъа мунафикъ стагехь вонаш дар хуьлу, паргӀатваьлла хилар хуьлу. Амнан бохург ду, шена хӀума хир дац аьлла, паргӀат дӀалелар хуьлу. Муъмин стагехь хуьлу диканаш дар хуьлу, кхерар хуьлу, уьш шайгара къобал ца дарна кхоьруш. Мунафикъ стагехь хуьлу вонаш до цо, хӀума кхоьруш ца хуьлу иза. ثم تلا الحسن. Цул тӀаьхьа Хьасана хӀара аят дийшира: «إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون». Шайн Делах кхерарна ийзош берш аьлла. Яра вай тахана ешна ю хӀара къаӀидат, хӀара бух, иссолгӀа бух бара хӀара, са цӀандеш, гӀо деш болчу баххашха, иссазло бух, шех тамаш барах ларвала везаш хилар ду, ша цхьа доккха хӀума хетарах ларвала везаш хилар ду, тӀаккха шегара рияъ даларах, шегара шалхе яларах, шегара нифакъ даларах ларвала везаш хилар ду. Оцу тӀехь дезор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.